Tere tulemast seiklusele koos karumõmm Hugo ja Jänku Sofiga. Täna ootab neid ees üks eriline lugu, kus sõprus näitab oma tõelist väge. Kas oled valmis meiega kaasa rändama? Siis alustame! Hommikune mets ärkas päikese esimeste paitavate kiirtega. Lehed sahisesid õrnalt tuules ja linnud siristasid rõõmsalt. Karumõmm Hugo tatsas rahulikus rütmis mööda metsarada. Tema kõrval keksis Jänku Sofi kõrvad püsti ja silmad uudishimus säramas. Nad seiklesid rõõmsalt mööda metsaradasid, kui järsku läks üks suur tee kaheks. Hugo, hüüdis Sofi rõõmsalt. Täna võiksime minna paremale poole. Hugo raputas oma pehmet karvast pead ja muigas. Aga mina mõtlesin hoopis vasakule minna, pomises ta rahulikult. Nad jäid seisma ja vaatasid teineteisele otsa. Õhus polnud tülitsemist, vaid väike kõhklus. Sõbrad võivad ju vahel eriarvamusel olla. Sofi noogutas ja tormos oma teed pidi edasi. Hugo aga tatsas tasa mööda vasakut rada. Sofi hüppas rõõmsalt, kuni sattus väikese ojani. Vesi vulises ja sillerdas, kuid hüpe tundus talle liiga suur. Oh, ei, ma ei ulatu, sosistas ta ja tõstis kõrvad kurvalt longu. Samas proovis Hugo oma rajal üle suure kännu mügariku ronida. Ta surus käpad tugevasti vastu puitu, kuid libises lõpuks tagasi alla. Ohkas ta natuke piinlikult. Mõne aja pärast põrkasid nad taas kokku. Sofi tuli tagasi, samm veidi aeglasem kui enne. Hugo, ütles ta vaikselt, üksi on kuidagi keeruline. Hugo naeratas soojalt ja silitas sõbra kõrva. Mul on sama tunne, ütles ta hoolivalt. Koos on alati parem. Nad otsustasid edasi liikuda nüüd koos ning jõudsid uuesti ojani. Hugo kummardus ja pakkus selga. Ronige peale, preili Sofi, ütles ta mänguliselt. Sofi itsitas ja hüppas Hugo karvasele seljale. Edasi, kapten Hugo, hüüdis ta rõõmsalt. Hopp, ning sai turvaliselt teisele kaldale. Edasi aidati üheskoos üle suure kivi ronida. Sofi libises hetkeks, aga Hugo sirutas oma käpa ja tõmbas ta üles. Me saime hakkama, kilkas Sofi ja mõlemad puhkesid naerma. Metsarada viis nad täikese laiguni. Seal kasvas väike maasikapeenar. Punased marjad särasid nagu väikesed kalliskivid. Hüüatas Sofi silmad säramas. Maasikad! Hugo muigas rahulikult ja noppis ühe marja, ulatades selle Sofile. Nad istusid samblale, jagasid marju ja naersid. Suud läksid punaseks ja süda soojaks. Pärast väikest maiustamist jäi mets jälle vaikseks. Hugo vaatas oma sõpra hoolivusega. Tead, Sofi, ütles ta pehme häälega. Koos on kõik lihtsam ja palju lõbusam. Sofi noogutas rõõmsalt ja lisas. Ja sõprus, see ongi meie suurim vägi. Päike hakkas loojuma. Mets täitus sooja valgusega. Lehed muutusid kuldseks ja vaikne sahin täitis õhu. Hugo ja Sofi tatsasid tagasi mööda rada. Käpad kõrvuti, samm kerge ja süda rõõmus. Ja nii nende päev õpetas, et tõeline sõprus annab jõudu ja muudab iga seikluse eriliseks. See oligi tänane seiklus koos karumõmm Hugo ja Jänku Sofiga. Meie sõbrad tõestasid, et päris sõprus teeb kõik lihtsamaks ja palju rõõmsamaks.
uued lood ootavad sind juba peagi. Seni aga jää rõõmsaks, naerata ja hoia oma südames sõprust. Näeme varsti jälle.